Haino hai Tiprasa kami amchaio ONGC rokni thok naitungmungo bum pekhak rwmani bai nok huk dera bai okha kami amchaini lukurok. Abo kheno nok khungnwi ha kuwagwi nok khung kuwagwi thangbaikha. Abono twino haino hai lai thanai 2021 bisio ONGC ni bwkhaktwi thok tai gas rok naituknani thangwi bum phatirmani bai 2024 bisio bo haino phatirmani bai Tiprasa nukhung kwbangma ha kuwagwi dera baikha. Aboni bagwino taklai 2025 bisio khe Soigoria kami amchairogo o bum pekhakna bagwi phainairokno habralailiya kamini lukurok. Taklai Jompuijola RD block ni bisingo kwlainai Khelakung Soigoria kamirogo lukurok sichalai o deramungno tai naina muchungliya hwnwi kasulaikha borok. Khwnainaidi hadudarokni kok. Sir, jehetu nwng sok phaikha ba, tamni bagwi o Soigoria kamio phaina nangkha? Je ONGC rok karsongmani jaga problem wngo. Hinkhe already chwng khai sorkari theke chwng thana theke jehetu chini thana area. Chini thana area bo chwng jate law and order break ta wngthung hwnwi chwng phaimani se. Bujikha? Aboni bagwi se chwng jate law and order bujilaimani bisingtwi samung khalai di hwnwi. Jehetu mo government ni kaisa samung. Central government, state government, ADC government jotoni mo kaisa ni samung. Abono sir, aro je Soigoria kamini khungnai nok bo aro kwrwi kha. Abo to previous jokhon ghotna jehetu sorkarni samung ba borok kunu dabi manani chance tong ble. Tamni bagwi maya tabuk sak jora. SDM tongo, BDO tongo, SDM tongo, DM tongo, abo elaka basi bai salai kok khaito. Aro to chwng to abono nwng dabi khai di hinwi ang sai maya. Borok to already resolution bo rijak tahsildar rogo. Borok sao matro 1000 taka si rwo hinwi sao ta. Tamni bagwi atwi wngkha. Abo to ani matter ya. Abo chini police ni matter ya. Police ni matter hwnkhe jate law and order jate break ta wngthung. Abo si. Karon ang niji to ko yable, ang kaisa kormochari si. Ehe diba? Prosason Abono borok to tabuk ONGC rokno samung khlainani je permission rwliya. Tamo teisa de aro haphinai bom hai. Abo to ang saimana kok ya. Abo ang saimana kok ya, authority saimanai. Oro naikol tongnai chini SDM saheb song borok saimanai. Next time oro buk twi step na dono na. Hwnkhe sir, kunu problem dong kha o, problem dong? Abo sa joto kunu problem kok, mane elaka basi oro wngkoriya. Tar swngliya. Cable swngliya ta. Hwnkhe bongni kok hwnkhe o je cable swngnai kok hwnkhe tamo oro sudu tar simi swngnai, oro blasting khaiya hinwi borok a kok rok sa. ONGC rok samani. ONGC rok ni. Mane ONGC bolte ONGC tabuk jara bortoman kaj khai tongnai. Main jara to ta borok to phaiya kho. Main jara blasting khainai to borok tak phano elaka o nukjakya kho. Phaiya kho. Bo thanani? Ang Jompuijola PS ni. Sir, kisa nini sinimung? Ani sinimung Rammohan Debbarma SI. SI Rammohan Debbarma. Hambai. Norokni kami o tamo wngmani, tamo jwngjal, tamoni bagwi ano ringkha, sadi, srai srai. Jwngjal wngkhai, oko 2021 o ONGC song phaiwi, mo bum pekhawi nok dui poribar ses khlaikha borok. Haikhai borokno swngmani norok tam naituk hwnmani uttor rwya. Siring siring. Haikhai taklai 2024 o dui poribar ses. Ha kuwagwi sen paikha. Nok nukliya, haikhai u kaisa latrine tongkha, haikhai mo ekdom bini bini wng paikha nok borok, bini bwrwi buphani aro thangkha. A chela wngkhai bwtan aro thangkha, buma wngkhai bwchamrwini aro thangkha. Haikhai bo ekdom jwngjal khe dabi gosenai bo kwrwi, rwnai bo kwrwi, haikhai salsa mo khiklai kha dorgasto. Tosil. Tosil ni kwrwi phai bwswk rwkha 500. A 500 rang bai tam khlainai. Mairung sersa sa maya. Tai ONGC song bo tai lai 2025 phai phikha. First survey bolong hoknani. Ta wngkhai buduk swngnani cable. Chwng sakha norok taklai le dabi dawa ya bolong bisingo hakor kotor kotor chogwi tei waisa muk phungjak jak. Kuar kuar ma khai musuk tinta chaita thwikha musuk. Bobo dabi dawa gosenai kwrwi. Taklai 2025 wngkhai borokno bar bar sakha tei ta phaidi. Porima kheto rogo, nok ganda rogo khurmani. Chwngno lepsa phano rang bo phunukya. Dabi bwrwi wngkhai chwng to orni sogriya borok wngkhai kheto kwrwi. Kheto kwrwi oro ai khai bwrwi rok bolong thango, maikhun tano, gandri kholo. Mai kwthwng phalwi se chwng Jompui o hati wngo. Haikhai chwng salaikha, bwrwi rok bo sakha, bolong bising borok cherai bo wngkhai ba bwrwi rok kirio. Haikhai boni bagwi tak chwng para salaiwi borokno mana khlaikha. Bar bar phailaikha jolaiwi, jolaiwi tok wngya bwle. Salainani, bus wnglainani. Kaisa Bada swbai khe tamo wngnai, kaisano nok hapkhai nokphangno swngnai nangnai na bwle. Mane jotono samani o news o ang kisa samani. Hwnkhe o nok gana o je bom pekhak phuru nokni bugra hai khe ba malik rokno permission de na aphuru sa de sa? Permission naya chwng aphuru bo rwlaikha bar bar borok pal phai borokno sakha, ongla ongla. Norok tamsi. Loge loge de nok, aphuru wngkhai to loge loge moya. Ulo tak se 24 se 3 bosor por se wngo. Loge loge to ekdom kuthuk has kwlwi ha tir tir kuthano wngkhai terwi tongbaikha. Abo to phunugwi chwng siya. Tabo sao chwng siya tak loge loge. Tini bom phuti khai tini mo ha kwakya. 1-2 bosor pore kwagwi tongo. Bising ekdom bising has kwlwi tongkha, kutha se terwi tongo. Hinkhe tei tamo tamo nosto wngkha norokni kamini? Oro prai nosto wngkha rubber bagan rogo se bagan bisingo bum phuterwi tongo. Ang bo sakha borokno, kokhli salsa, borok contractor rokno. Norok to first wngkhai chwng phute bagan bising phute glak, nok gandar phute glak. Ulo wngkhai tam khlai huye se phai phute rwbo. Moni bagwi ang samanta. O para ni mung tamo? Para ni mung khai Soigria Kaipeng para. Bo block under kwlai? Mo Jompui block. Jompui block. Nini mung khe? Monathang Kaipeng. Jokhon nini nok gana o je ONGC rok phai phru, nini thani kunu permission rok de na? Permission naiya. Permission naiya? Naiya. Oporo chwng sakha do. Borok tamsa nini manwi nosto wngkhai se, loge loge wngkhai se dabi nono ronai. Chwng khe borok chwng sakha loge loge to nosto wngglak. Ulo wngkhai le hinkha. Ulo wngkhai mangglak. Nok phan se baithwng, obo phan se baithwng, rubber phan wngthwng hinwi ulo obo loge loge to ro mangglak hwno. Hinkhe aphuru to abo hai khe sao, hinkhe jokhon nok, nini nok nosto wngphuru, omo ha kwagwi nosto wngphuru, aphuru tamo kok rok de sa kunu? Kok saya, borok bai malai ya ta aphuru. Khe o bum khai phuru simi malai ta. Chwng hawa thangwi ulo se phai borok 10ta, 11ta rok se phai. Chwng hai aphuru to kwrwi kha, hawa thang kha, samung tangnani. Bebak borok kwrwi kha. Nok koita aro nosto wngmani? Kainwi. Nok khungnwi na? Nok khungnwi. Tabuk bo jaga tongkha norok? Abo khe para kwcham kaisa tongkha, chini phiyong no bo. Chini bupha bai boni bupha ta. Boni bupha okora ta. Nini mung sadi hinkhe kisa? Boyon Tisu. Kaipeng.